kuri rero ne bisanzwe twogwate na nonde de abantu bakora ubutangasa ukugwa tumetugo cyase obisiane yo monogeri gwe bunge yeto ya Nyamira yo bateneri bebirogo mbali bibi amase bunge yeto moyacha ne ya echama ekoroku upa United Progressive Alliance yanyara osaba ebirogo biyaye via a deputy majority leader na a deputy majority whip yatangasa ya omosike Edna Obara oyole MCA or nominated koba a deputy majority leader na ende ya heshimiwa Jelia Nyakani oyole nominated bonsi ase chama ya UPA koba a deputy majority whip na boigo ntwanya ro gutangasa ko ndiko kurwase ODM go gutangasa Duke oyagi Masira buna majority leader lakini nkwabugate information yende yonsi go etani gutangasa iri etari yaye na inkikiaga ba mutangasa buna majority leader botegero kuligereria se bunge yaito chama ya UPA na erere the majority ebugate members bali kianda na ODM ebugate members bali batano na babiri yolende obutangaso kuna wakora lakini ya sit stands UPA nero ere chama ebugate abantu abangase ebunge yetu yontu akoro butangaso kwa select kuri ya diama that's okay amanganande mwabo ligoro ye building yetu bose obutukimboro bogendrete ne EACC abonda de batebanga obisiane timbu atia pari endeyonsi na onyanenke bose EACC ne ndato butuki ikiarege ndo tugutega ne gasiandrete gokorbono yo tina nyora pari endeyonsi bose butukimboro endrete yoro ye building yetu ye assembly so diama